Hawaii, USA International Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Ma'am, awan ti pagbut nga. Nasaya ta ka tao. Sinardayan ka ta. Amo ka da problema. Nabulukan ka? Huwag nga rod. Naipatang ba iti kasting oras? Iti kasting lugar? Adong madag iti manglabas-labas kanya kim santak mo sardingan. Sikalain. Data tricycle mo, tricycle lawag. May kapaspas sa dakti tricycle di lawag, ma'am. Iaw-awit ko. Di ka nagabuka pilangan na panagpasada kat ni. Past 10. Ado nga min dagiti samsambot ngo nga kasapulan dagiti duha kapsat ko ti panagbasa da. Ma'am. Sa anak lang bas sa tricycle driver. Nagbasa iti 6 months iti panagmekaniko. Amok. No ipabusoy mo. Sige man nga rod. Sige. Thank you. Mabiglang ma'am. Tayo nakaalak dagiti tools ko dita tricycle. Kita no at diferensya na. Okay? Inaramid ko nga road manong naimi ket gabot ta kasapulan nga at the plus light ko. Ma'am, mabaling nga sikat mangigam ta plus light am natin ramidik. Inaramid na manong naimi ket naanglap ko ti kinabang luna. Tinalyaw ko manong naimi nga tinangad gabot ta timot rupak ti plus light na. Dito imak ti plus light ma'am, ang ti rupak. Nagwapo ka. Nabindas ka ma'am. Karman tinakan ko. Maupabisina ka jalawag. At ang amin parte nga nitong darami. So naladawa ka nagawid. Tagad-tuyak. Mangawag ako mayan ti paitayan. Mabaling nga umay magtarimaan ng adakamutan. Sta. Sige ma'am. Dito imak ti plus light am. Brando matinakan ko. Isa nga tricycle driver ken mekaniko. Ada duwa nga kapsat ko nga suportarak. Ada ti junior ken senior high school. Bigiti parents mo nga. Ma'am. Kinanta. Inga i-start. Mabit lang ako. I-start mo. Nagunin. Starter. Ito pa lang ma'am. Kaya da pala diferensya ta ako na. Under na. Takitakpin mo at ada pa problema. O, data. Mambalinin. Agamanak Brendo. Okay, ma'am. Nagkawid akbatin. Gur ka. Tay tandan mo. Saan ma'am? Saan? Man. Di ba? Nakunamitay nga samsambutem nga isapulan. Nga kasapulan di kiti kapsat mo. Iti panagbasa da. O, dito. Awatem. Opo, doon na ma'am. Sa karibo, doon na. Alan. Mabaling ka. I like the cellphone number mo. Just in case, naman problema. Sige. Lagi bagamon tam. I-record ko. Ipunbok ko. Imbagak manong naming kalpasan na in-dial na o data mati number ko miniskulan na. Imbaglaki din dadaka. Brendo. Imbaglaki din. Tingin ng igan, papagayam, ket may sala nga paset, ti pagkasalitaan ni Brendo iti Ilocos Norte. Nga dati pagkasalitaan na ket may sa kadagiti intay pagpilyan, mauding intay pagpilyan, ti panakapili ti best letter of the first week, iti bulan ti Hulyo. Papagayam. Iti tultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tayo nga lagi trapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti pa nang imat maton.
ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga bagambakan nyo ka na kita kakadakkel a premyo gabuta in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo sa cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo, iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento, nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab, Letson Belly, nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab, Letson Belly, nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Yeah, owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Hindi madingad na ito'y panagyaman ken awis na ito'y 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggan tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pay laeng ita. Awawisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat ala inyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Yan, dagiti mayat nga agsurat iti true to life success story na dandanin mapilapan ti so amin nga bulan. October ke November ti saampay nga napilapan. Okay ba? Aguro oray nga ta kayo dagiti dakkel premyo grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner up 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award na umawat iti 5,000 pesos. Numadama kayo agbiboy ita, dito page di Paring Ray, paki-share, paki-like, ken masangkay pa nagpalo, iti page ng Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-follow. No iti YouTube channel, tingkay ito pakabuyaan ka dito yung video, i-like yo, i-share yo, sa kay ag-subscribe, iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. No saan ka pa nakapag-subscribe. Dahil yung nagbibuya ita, no kahit yung talaga napimpinas, ti pa nakaiportray dito yung pakasalitaan ni Brendo, iti Ilocos Norte nga pinauluan tayo iti Mekaniko. Yung kahit tumaladanggan, buyaan into no aldaw, 12:30 hanggang 2:00, iti programa tinga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Ni Erlinda Pantirosete at nagbibuya sa tamatang ni Feli Caser, good morning. Norelin Perdido Tamalay, ni Josephine Stango, kaya kastamatan na dumapay nga madamag bibuya kanya kita ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Hindi nga rin na tuloy nga ibasa, di ba kasalitaan ni Brendo iti Ilocos Norte kanapoluan ti Mekaniko. Manong naimisaan nga maikat iti alintataok wano sirmatak ti pakabuklan ni Ma'am Carmen. Nabintas. Diyak nasulot so tinagan na baka inoon ng imsyak ay tiba taon na. 22 pa ilang manong.
Nasa pa kami nga nagsisina kadagitay naganak kada kami manong numalagib ko ket masaktan. Imo na manunemi nga pimano binaybayan na kami ni nanang idagtawon nagpailayan ti 12. Apagraduar ko idi elementarya di simurot ti sabali nga lalaki. Gabutasan da nga kasurutan nga ni tatang. Tamamartek ba't kami ni tatang. Hindi ko manong nemi pimano muten ni tatang ket nagdanadan iti sabali nga asawa na. Nagulpit di gito nga naganak katalukang magkakapsat manong. Siyak ni Lili ken ni John. Nagnaid kami iti sidong ni Lula. Ni Lula nga agtartarakan ti dingwen ken nagdamulmula ti nateng iti likod ti balaymi isut paggapuan manon nemi ti kanen na pangbiag na kada kami. E di naggraduara kon ti high school manon nemi simbre kak meten iti construction naging gana kasursuro ka nag-drive ken idi adla 18 ko nang ala kon ti lisensya ken nagbalin ako nga tricycle driver dita syudad ti Lawag. Makipaspasada. Nga madlain nim idi nga bulan manon nim nga nagbasa ak iti kinamenkaniko iti vocational school iso nga amok ti agmekaniko. So iti day nga rabi manon nim nga panakakitak nga adda nga sardeng kutse iti igid ti kalsada sinardengak manon nim ket nagamammo kami ken ni Carmen. Nang sang ribo manong ket dakkel daytoy. Iti sumangped dito balay manon nim sirring pelang ni Lili. Nangangkan manong. Mabisinak. Damay intasaran na dapay. Mabitlang manong. Kadagdi ka sa puloy ng tuwa kwarta ng tubig at daki kinitsyon. Nasa pulak sa dapay natandan ko sa ngaribo itay. At sinarding nga naperdiyan nga akotse. Manong nimi na higatak ang makaturo ni Carmen ti pampanunutik. Adumat ka din di kursunada nga babae manon nimi nagruna kini Vina nga servidura iti may sa karinderya iti Lawag nga nakpagmiriandan pangaldawan ken pangrabian. Nabintas met ni Vina. Madlaw ko mo agkras kanya. Jak pala pampanunutan de ta kasanon no masikbugak. Kasanon di ka upset ko. Kaya ko nga pagadalan iti college ni Lili manon nimi ore ni June kasanulaeng. Basit lamat kaya di mapaspasada kang adamat na giti gundaway, adamang tawag kanya, kung may mong tramnan detoy. Nag-extra ka man, kung nanta kanyak, di may isang talyer. No, dala pagpunak, manong nemi, kat mangipasday kang iti talyer ko dito ilimi. Napyalayang isot pagtaudan ka di kasapulak, tapno mapaadal ko di kiti kahapsat ko. Laging nga iti kabigatan na, manong nemi, nag-ring ti cellphone ko, ang nakapunbok. May malakas lamalasin ko. Hello? Good morning. Brento. Ni Carmen dito. Ma'am Carmen, abay, adamanin problema? Natilogan ko awan. Doon sa ang gabi si Intuno, malem, mabaling ka din nga, agkita ta? Tapay. Siyak na problema na, kasapulak ti kasasarita. Sige. Tumawag kan tulayang no sa dinuti. Pangdanunak keng ka. Manong nimi agparparik na kanyak nga manubiyak ni Carmen. Shit. 25 gayam ti tawon na imbagaan na 22 kanyak ko na. Ngayon matured lang na. Nagbasada nga ro, ito nga aldaw at pasahero dito ilimi nga opat ng estudyante kada Lunes sa kinggana ti Biyernes manong nemi. Ar kilaendak. Tilangmat kidi mapan agpalawag agsublit to ilimin agkakwadan agjeepdan. Kalbasan ti alas 5 manon nemi nagring ti cellphone ko ni Manin Carmen ti tumawag. Pwede kan? O may nagdanunan dito eh. Nito ma'am. Imbaga na iti restaurant. Awan kwartak ma'am. Siyak na agawis. So siyak nagpaala. Hindi mapangdanunan manong nemi umin-inom. Tugaw ka. Uminom kamit. Sikat lalaki nga duminom. Sige. Daggayan ka. Numuna ta brandy manong.
Brendo, babae iti kinatawag ng sangkon nga bain. Amo, ado di kita gararam kanya, ngam jak pinabadasan ti nagi-boyfriend. Tawa mo ti marik na kayat, iti may sa kanakwada. Imamom, dandaninak dinak pinaturog iti rabi. Gabat si kalat at mampanunutek. Idi salud-sudok yung kano, dagiti naganak kada kayo kung di mo sinumbatan. Apay, ulili kayo? Saan kang nga ulila manang? Ay, ma'am. Carmen, ganun natan. Saan kang nga ulila, Carmen? Ngayon, nagbalinda nga, irresponsible nga naganak. Inistoryak manong nemi, iti imbagag itay, bay paggap iti panangtalaw kada kami, da nanang kanitatang, nga nilula, manong nemi, nabitpay nga pimusay, dua nga tawen na pimusay. Dua nga tawen na. Nga awan pulos, tim imay kadakwada. Nilola kit ina ni nanang. Tsaka mo, no sa din itan ti ayanda. No manumutan ti kakabsat mi kadakwada. Kahit ko nga tulungan ti kakabsat ko, para ti panagbasa ta. Ketsi ka, di mo kayo tagbasa? Sino pa nga ti magbiag ka na kami na magbasa. Tilaing ka sa pulak ko, makit. Pagpuunan, mangipas dagak iti talyar ko, tiya ili tayo. Sige, siyak di makamuti pagpuunan. Carmen, abayng, di nakadikayan? Sino ko matilalaki nga saan nga mga yatkan ka? Ngam saan amay kari? Amo ba ang panunutan ti kasasad ti panagbiag? Tinasken ket ti diktar, ikis ti puso. I love you, Brenda. Mas pay kanya, Carmen. Iminom kami, manong nemi, agalpasan na, kinasarita na ti waiter, manong nemi, gata, imbaga na nga, mabungon ti order na. Hindi mabungonin, let's go. Ibati mo dito ti tricycle mo, tagkalugan ta. Sa dito, ti pag-inuman kad pangananta. Sa tino, iti hotel. Pumano, nalaingat ata adumot experience kun sa may sak a driver, sweet lover, ken may sak a mekaniko. Manong nemi inikutak ni Carmen iti day ding rabi manong nemi. Nakabangbanglo nga nakaimimas dagiti bibig na nagmayat akaram kaman ken kinikinitan dagiti duaman sanas. Oh, Brendo. Inilaing kalman nga nagamamutan. Kayat ko nga sika. Iti paka-experience ti bagbagata nga pimbang. Lalaing Brendo. Oh, Brendo. Impabubakpay manong nemi. Ket addan ti ulo iti nagbaytan. Iti nawas na nga Lex ni Carmen. Ket siyempre addan nga magustuhan na. Brendo, nagmayat. Brendo, luktamon, Brendo, luktamon. Luktakon. Pinisangkon manong nemi ti talon ti langit, binurakon ti kristal, inusatakon ti ruangan ti kuweba. Ket dito'y manong nemi, nga rinusod-rusod ko, ket kastaunay manong nemi ti asok kanareng-eng ni Carmen. Manong nemi, nakaragragsak kami ta nagpapas kami. Kuamit kidi short time met kidi. Kanas kan nagawid ka nung lang isuna. Kaya nagawidan. Idagas ko nga rin dati tricycle. Idi aking kukatag agreement. Boundary. Hoin, kinalayam dito. 5,000. Kasla mo lang, binayadan, ti panang paraksa ko. Haan. Sa may samang kita ka doon, ti pagpwestuam, magitid ko keng ka, ti pagpuunam, para iti panang ipastik mo, ti talyar mo. Tapno na ka na nama, mapabasam, ti kapsat mo. Ken, adan to negosyo, kabayatan nga, opisina, intun, agasawa ta. Intun, agasawa ta. Dayta manong nemi timbaga ni Carmen. Ket siyempre nang ipasdegak nga ruden iti talyer ko dito ilimi manong nemi ket nakaganganaro.
Saan akong nag-tricycle agtartarimanak latan mekaniko. Nangalak pa yan ti talo nga kakaduak manunemi gabot kadyakon magabanan dagiti umay agpatarimaan. When tricycle, kotse, jeep, minibus, kenda dumapay manunemi. Agtarimanak pa yan ti traktor. Madang magpatarimaan man. Napagratuar ko ni Lili, nadaanan ti trabaho kaya damaten pamilya na manunemi. Napagraduar ko ni June, kalpasan ti duwatawen sipud nagkalaysa kami, manunemi kini Carmen. Ket pinadakkel, pinapintas ko, manunemi, tiba family house mi, tas naglaing tiagyan ditoy. Ket ni Lili, adamaten bugod da nga balay, iti pamilya na, ket kastamatan kini June, adamaten balay da. Kahit nasawen, pimintas matlayang, ti kasasaad mi, si maliwan ti biyag mi, uray, no binaybayan na kami, dikit naganak kada kami. Ngay di agkasar, di Lili, manunemi, pinagpanawagan kami, ti social media, ken ti radyo, ngayon awan ti amay sa kadagit naganak kada kami. Kastama di agkasarak manong, kaya di agkasar ni June. Di mi amon, no sa dinuitan ti ayan, dikit naganak kada kami, no dadapay lang nga biyag. Talot digitin na ipaay nga naiparabor kada kami kini Carmen manunemi nga anak. Adamatan katulong mi ket yaya. Tapos ni kasta ket natalgad iti pa nakaaywan dagiti anak mi ket malibre kami iti trabaho ka mang-manage iti talyer ket ti pa nag-obisina ni Carmen. Dito nga ti pagkasarita ket thank you iti laing mo nang isurat kuno nang ibasa. Ket sabi ko man dadlamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Ti agyaman Brendo iti Ilocos Norte. Thank you Brendo, thank you met ni Mami Lucy Damo, Lucy Vidad Damo, ni Matda Yolanda Kalumpit, Estrella Buno Erlinda Estavillo, ni Erlinda Panterosete, Mila Milyare, ni John Jacob Bagawisan, Feli Caser, kenda dumapay nga nagbuya. Kanita man kablawan dagiti ang ganahin nga masupsuportar iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award papagayami iti Ray Fiesta Sentenciador page yan tarararan anak ko dito cellphone ko update tarararan manawadama agkakaduat ito iti Dear Manong Nemi, i-reply tayo ito ko. Letay best letter of the month of June ken best Father's Day story. Tereren. Garo kayo, mabit lang. Kidagyo ko na ito yung cellphone ko. Yan, ito. Ni Merly Ibus Reyes, iti Rome, happy watching. Ni Lowell Tangunan iti Hawaii, ni Aida Aguto iti Hawaii, ni Erlinda Panterosete iti California, Erlinda Estavillo iti Hawaii, ni Ruben Kagawan iti Hawaii, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii. Kas na ko na ginay, mabibiit lang, nakikita tayo ito ba ni Madam Daba, ti Dear Manong Nemi, hindi ito i-replay ti pakasalita ni Nelson nga Napoluan, dagiti na baybayan. Thank you for watching.